Oh my god, häkker! Oh my god, häkker! Vaatakka sitä, vaatakka sitä, vaatakka sitä kohe! Nää quicksurit kohera! Mitä on pekki? Vinkki saa pännikä se tyypsiin. Nää vaata, vaata, vaata! Tää on freaking häkker. Tää on pekki, tälle laseb õhku, ta võidab kõiki. Süpan. Näe, vaadake, vaadake seda. Näe, niisugused killid tulevad. Tappis kaks tüüpi ühe lasuga ja kuskilt suvaliselt siin üles seostas. Ei ole loogiline. Näe, vaadake. On hea vaada praegu. Näe, kaks tüüpi. Näe. Mis? Mida? Mida pekki? Nii kaks tüüpi ei liivi lihtsalt. Üritan tal ette, äkki mida kes see teeb. Üritan tal ette. County terrorists win. Taks team killida teda. Ei saa enam pihta. See tüüb disconnectis. Aha, häkker ei saa teha enam midagi. Kas see on... Kamastas mind tavalise mänguga, tõttes häkki ära. See tegi endale mingi 10 000 killi praegu. Okei, head aeg.